Timpiste. Ihe aine bhí an, bhí sé stealú báistí amuí, agus déir mé ar méad an car a thuirtú don ihe, mar bhí mise agus úna le dul amach le chéile. Dúirt sé lom bheith chuirmach sa droch aimseir. Bhí muid lear na ceithreach nuair fir mé scaart ó mar cara líam ar an gúthain póca. Bhí siab de dhéthir agus ar a chalín sinnéad. Dragar mé an gúthain gan smuoinú. Go tuban, lag mé far a bhí ús mo chóir ar an tráid. Win sé get úfas a gasam. Bhí me scanrithe ma bhatha. Bhí trasríon an ach níocha mé sé. Léim mé amachchas an car agus dúirt úna lom nach ró an far gurtaí a go donna. Chur den éag an fis ar na servísí éag an dála. Hánig othar car gan bhfuil, agus thóg siad an far gurtaithe go dtí an tospidéal. Bhí ar an dul hiag stáisiún na ngádaí. Hui úna lom mar haciacht. Bhí imní an dóan orm. Cad a Jerry dad. Bhí sé amaideach fear an gúthain póca. Ceistí na gardaí méag an trua.